Hola, hola, ¿cómo están? Espero que estén muy bien el día de hoy. Les doy la bienvenida. Para los que no me conocen, pues mi nombre es Carmen y pues me pueden encontrar como Carmen 12 y les doy la bienvenida a todos. Así que vamos a comenzar este video y ¿qué creen? Estoy aquí en la cocina que estaba haciendo oficio y pues limpiando, trapeando, porque la verdad que en la casa siempre hay que hacer, chicas y chicos. Así que me puse a hacer limpieza y aparte me puse a hacer comida porque ahora no le puse comida a mi esposo y pues va a venir con hambre, pienso yo. Pues me puse a hacer café también. Pero miren, ya tengo limpio, pero ustedes van a ver aquí todo el proceso, ¿ok?
¿cómo están ustedes, hombres?